Sorry, sorry, det ich effe langs mót. Jao, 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 sorry. Jao, det is effe anders. Ich mót net gaas, jao, ich aaf. Mer 't is neet det ich niks slims mit 't dink. Jao, dank uch. Ich vaar zoe'n ludder in de hoze. Jao. Good zo, dankjewel. Haha. Effe kieke, mót ich 't dink laote. Oh. Ins effe kieke, det liek mich waal ein aardig plekske. Jao, toch neet. Nae, ich zit d'r toch leever in die zie. Jao. Ich dink det 't hie get röstiger steit. Nae, nae, vluut, det is mien gewaer boete, hè. Ho, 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 ho. Det dink ich neet. Jao, weit geer, 't is zoe, hè. De man van de burgemeester, dae belt mich op en zaet: "Det dink mót weg bie mich, stóng bie hun in de tuin." Ich weit neet, en zoe get mit die daag. Mer jao, zoe is 't noe gezeen, hè. "Maak neet te väöl kabaal," zaet 'r. "Maak neet te väöl kabaal." Ich snap d'r niks van, mer jao, good. Höb ich hie fijn e plekske in de Merkelbek gevónje. Ich dink det 't hie waal good steit. Trouwens, det höb ich ouch. En zoe'n nuuzele kanteneer eigelik te zègke, hè. Opdrach is opdrach. Allee dan mer. Bèste d'rmit. Hie, wa? Zo. Effe mien krisbuimke in de gaot zètte. Det lök nog juus veur de aovend. Jao. Kiek, jao, hè.